بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين كالمبتدعة والمشركين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقدوتنا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين، عليه من ربنا أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجمع والدين. أما بعد، آبائي وإخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليتفضل لنا شيخنا ما وقفنا عليه ثم نواصل بإذن الله تعالى. نعم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وبعد. قال المؤلف رحمه الله: وعن عبد الله بن عكيم مرفوعا: من تعلق شيئا وكل إليه. رواه أحمد والترمذي. التمائم. إن الرقى والتمائم لم نكمل هذا الحديث. نعم، من حديث ابن مسعود. حديث ابن مسعود. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الرقى والتمائم والتولى شرك. رواه أحمد وأبو داود. وعن عبد الله بن عكيم مرفوعا: من تعلق شيئا وكل إليه. رواه أحمد والترمذي. التمائم شيء يؤلق على الأولاد من العين، لكن إذا كان المؤلق من القرآن فرخص فيه بعض السلف، وبعضهم لم يرخص فيه ويجعله من المنهي عنه، منهم المسعود رضي الله عنه. والرقى هي التي تسمى العزائم، وخص منها الدليل ما خلا من الشرك، فقد رخص فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم من العين والحمى. والتولى شيء يصنعونه يزعمون أنه يحبب المرأة إلى زوجها والرجل إلى امرأته. وروى أحمد بن رفيع، نعم، وروى أحمد بن رويث قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رويث، لعل الحياة تطول بك، فأخبر الناس أن من أخذ لحيته أو تقلد وترا أو استنجى برجيه دابة أو عظم فإن محمدا بريء منه. حسبك. باب ما جاء في الرقى والتمائم. إمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى باب كان يهنا كونفينم هنتار تونكره أني كارنغا يلي ya karang ninga nan karaman tipe la karaman baw lafi karaman taknafa walma karme ntusuwinga dagnora na ngwama yelle wa tamaim la sebe bobde wa yelle hambobde dat nan tusuwinga wal hambobde dat nan taknere la hanwandrende. Fa awalan جاء بحديث أبي بشير الأنصاري نبيما عليه الصلاة والسلام هو أصويا ساندا تتوم ندا تتوم ني صحاب سان تمودغتي تابدا ويا هم فاسه تبريكن سيبني ويدمو سو يوبلي تي باركم بيبيوا تمودغتي ويدمو كان بودو ara kelle zama puga rilam tobo aba kansagame walla ba fansagaba handa loya yubulu wan lobore bal ya yelle ba handi kaman sababo ane baraka te wẽnnaam pa maana sababe b maana sababo t'a tusdã wẽnga tɩ wẽnnaam pa maana sababe. Naam, fa relle yẽ soaba tõkrã. A ne baabã yaa seb baobde wa zĩigẽ wo ned n na n dɩk bũmbu n bob ne menga t'a tõnd tɩpame a tõnd waa ne laafɩ a tõnd tusa wẽnga rɩla buudã ne taaba hadis kãngã gɩdglem bala yaa sababo yãmb sẽn maane tɩ Wẽnnaam pa maana sababo a leb n pa tar tõkre a ne yell ning yãmb sẽn goamda zugã ye. Rɩla Ibn Masud hadisa me a wʋma wẽn tʋʋma sallallahu alayhi wa sallam tɩ inna ruqa tɩ bãng tɩ ruqya wã bala tõnd kame tõnd kell n boonda lame tɩ ruqya ne arabiinda yʋʋrɛ tɩ bãng tɩ ruqya wã me sẽn tar tʋlsmã ka wã ya ruqya ninga sẽn pa zems ne dĩinã sẽn wa ne wã la sẽn gomd ka wã amma ruqya ninga sẽn zems ne dĩinã sẽn wa ne wã yẽ la yed sẽn da wʋm hadis nambã sẽn da loog baab man haqqaqa tawhida dakhala aljannata bigayri hisab dag noor kãngd ra loogame ned ning sẽn sɩdga wẽn yembgã n maan kaalem a kẽeda arzẽna tɩ pa yɩ ne geelg ye. Rel pʋgẽ be hadis n wa tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ rʋkya pa segda sã n pa wa mikame tɩ yaa yĩn-wɩnga walma bãag n be ne ãdem-biigã walma zẽnem yell n be ne t'a rat n karem n tɩbsɛ rel hadis kãngã wilgame t'a segdame leb n yaa woto yaa tɩ d ra rɩka nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã qɩsa wã neb n sig tẽngã naaba t'a tõdg tɩ b pa rɛɛgdba tɩ bũmb sẽn tar zẽnem paam tẽngã naaba t'a karg modɛ t'a bao tɩɩm tẽngã n konge n tʋm tɩ b tog n gom ne nabiyaam sahabsã tɩ sahabsã wa karem alhamdu tɩ karga maage tɩ b lebg n tʋg n togs nabiyaamã la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel yaa la ãna wilg fo annaha ruqya tɩ alhamdã sɩd karemdame n bao laafɩ tɩ wẽnd tɩpɛ tɩ sahabga togse tɩ alqur'ana fãa ya ruqya tɩpdame rẽ me tik la b tik yaa n karem fatiha rẽ dalil kãensã wilgdame tɩ ruqya n zems ne sẽri wã sẽn gãnegã tõnd karemem la ya bõe tɩ ka a wa yel tɩ ruqya wa yaa lagm n taare d yaa ruqya ninga sẽn pa zemse a ne Wẽnnaam dĩinã gãnegrã ruqya me ka la a na n zems ne Wẽnnaam dĩinã gãnegrã condition namba tãab n be be tɩ ruqya wã a b yel t'a fõgenegame a ne dĩine wa adhunnu m tẽeg tɩ sẽn da looge d ra yeelame tɩ Wẽnd sã n taasd rũndã ne laafɩ d na n goma ruqya wa condition rãmba pa condition rãmb sẽn ya wʋsg ye la tõog n tʋm ne wã la toogo a pipi condition an takuna min alquran والمأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم أو من أسماء الله وصفاته. الرقية يا القرآن أي القرآن يلا سبب تيام تونغ يزين نمبا غواما la yãmb zĩis kĩnkĩrsã goama fãa ya bũmba ye zĩnd soy-tãamba bale la yãmb yiisa aywa yaab rãmba goama la yãmb yiis kaba wa yelle bʋr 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 to wã namba tɩ yãmb yiis bãmba fãa aw almasuru an nabi sallallahu alayhi wa sallam walma ya bũmb sẽn dɩkɛ n yi nabiyaamã nengẽ pa alqur'ani la ya nabiyaamã alayhi salatu wasalam goama nabiyaamã goama أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لها وين رند فقط قودم نبيما عليه الصلاة والسلام هم كوس قودم أنا يلنيسا يا وندن ديك دمان رقيا أو وين نام يويا وين نام يويا مي يا هو القرآن بقى لمي يا هو حديث بقى لو وين نام سفرامبا يا هو القرآن بقى يا هو aywa nabiyama alayhi salatu wassalam hadihi rãmbã pʋga dɩl ya bãmba la rɩkd n maan ne rʋkya wo Wẽnnaam yʋya Wẽnnaam sɩfa rãmbã ned n na n yeel ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith ned n na n bool Wẽnde yaa fo vɩɩm naaba ya fo tõog naaba fo yolsga lame kõta tɩ f yols neda. Rɩla Wẽnnaam yʋya, yaa Wẽnnaam sɩfaat rãmba: ya Hayyu ya Qayyum برحمتك أستغيث، نعم، يا رب العرش والبرية، فإن الله سبحانه وتعالى هو رب العرش، نعم، أو سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وفا يا وينام سفرامبا، يا وينام يويا ريلي فوتون غوما وينام يويا بعد زوغو على سبيل المشروع لا على التبديع. La na n yɛ ne sẽri wa gãnegre baa tɩ wa yaa Wẽnnaam yʋya, a pa wat n yɩ ne bɩdga sore. Bale Wẽnnaam yʋya pa tabende nabiyaamã alayhi salatu wasalam tʋʋm pʋga, pa reb sahaabsã tʋʋm pʋga, bɩ lislam tɩrs n deng taoor tʋʋm pʋga tɩ b yãkda wẽnd yʋʋrã yembre n yaa sãn boond wẽnd yʋʋrã bal la pa paasd koɛɛg kɔa n kell n taba: ya Latif, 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 ya Latif. غير مشروع. Yele woto pa wai ne. Nabiyaamã n da karem rʋkya, sahaabsã ra karemda rʋkya, b ra tʋʋmda rʋkya, welg wẽnd yʋʋr woto: ya Latif, ya Latif, ya Latif, n tut n bale pa wa kɔa. Naam, idan rel pipi yaa yɩ ne alqur'ana, a yɩ ne hadis rãmba sẽn yaa Wẽnnaam yʋya la Wẽnnaam sɩfaat rãmba. A yiib n soaba yaa yɩ a ne arabiindu rʋkya wã, a yɩta ne arabiindu bɩ aya ra maana namba pa tõe n yãkd ne moor tɩ yaa rʋkya ye. Nan karem ne rʋgya pẽgr be ne Wẽnde ya bũn-dãansã fãa gill kɛb soaba Wẽnnaam la yaoolsda, Wẽnnaam n gũbg dũni yolse, yẽ welgd laasr n yolse, yẽnda la laasra soaba la rʋkya pa yɩ tõe ye. Wã tafsir la f rat n maane pa rʋkya ye. ومن هنا بعض الناس اخطأوا. Neb wʋsg tudga rʋkya wã zĩ-kãngã zĩigẽ tɩ b tog n dɩk bu-zẽms goama n yeel tɩ yaa Wẽnd yʋya, hal tɩ yʋʋr ning pa sakd kelgre la b na n yeela yãmb tɩ yaa Wẽnd yʋya, tɩ la yaa bu-zẽng goama tɩ b wa paam yeele tɩ baa tam taama wã fãa yaa Wẽnd yʋya, la yaa bu-zẽng yʋya tɩ b rɩk n kẽes rʋkya wã pʋga. Wãnkat kãngã yãmb pa wat n tõog n welg lagm n taara goama la tawhiida goam yaa ye. Bala fo meng la n pa wʋmda maana wã la a pa ne arabiinde la yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ moyen ba wʋsgo yeel tɩ ãdem-biis sã n na n boole ne Wẽnde, a boole ne arabiindu sẽn na yɩla a ra wa gom lagm n taar goama n pa bãng ye. La sã n yaa ãdem-biig sẽn na n kos Wẽnnaam sẽmpl tɩ pa rʋkya wã, a tõnd maanam tɩ pa yɩ ne arabiinde. Leb n ya woto tɩ rʋkya wã me moẽm sãn da n yeele tɩ neda sã n fasma dĩinã la a pa mi arabiinda n bĩi yẽ buudã goam tɩ yaa goam sẽn manegɛ Wẽnnaam sɩfa rãmbẽ wã la Wẽnnaam yʋyẽ wã, a mengã tõn n kosa ne Wẽnnaam la a pa tõnd dɩk n kõ ne t'a kos ne Wẽnde. Yẽ mengã n tõnd maane, bala yẽ miame la a tara bãngrã tɛka la a leb n mi yẽ gomdã sẽn sokde a ne dĩinã nasbiis nimsã la a yaa gũusg zĩiga, a yaa gũusg zĩiga. Bala ãdem-biig sã n kẽ pʋgẽ wã bale sõor wʋsgo a na n waa ne tudgri. Yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ rʋkya wã a tog n yɛ ne arabiinda gom-biisi. Rẽ la sã n pa wa yɩ arabiinda gom-biisi, a na n wa lebga yɛla aywa sẽn tõn wa tak ãdem-biigã n kẽes lagm n taar pʋga t'a zĩnd tẽeda tɩ yẽ yella manegame a be Wẽnnaam tũudem pʋga. Yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ rʋkya wã rata gũusgo. Bala wãnkat wʋsgo nebã wʋsg sã n wa bas alqur'ana la b leb n bas hadiisã la b basɛ Wẽnnaam sɩfaat rãmba la Wẽnnaam yʋya, yaa tɩ la y t'a na n ba wa yɛla taaba, yaa tɩ la y t'a na n wa ba wa yɛla taaba. Fo sã n yaoog n wa yã tɩ rʋkya wã yella to n be be sẽn solge, rʋkya wã yella to n be be sẽn solge tɩ pa alqur'ana karengã la pa hadiisã karengã, bãng tɩ yaa fo mengã menengã sɩng la rẽ. Rʋkya wã yaa alqur'ana karengã la yaa ãdem-biigã nia wã yɩlge t'a karem alqur'ana walma a karem hadiis rãmba la fo sã n wa neem mosã tɩ yella to n be be sẽn solge tɩ pa alqur'ana karengã, fo pa yell la fo n sɩng tukr woto lebga musɩɩba. Leb n ya woto mosã. Tɩ ned sã n wa rɩk goamã taaba sẽn pa alqur'ana goama la pa hadiisã goama, a leb n yɩ paka dag noore sẽn yaa dag no-wẽnga n na n wa sãam dĩinã yẽ mengẽ wall nebã taabe. Na n tog n paasa tãab n soab mosã annaha la tuathiru binafsiha wa innama biqadri llahi wa mashi'atih. Ruqya pa ruqya w meng n tar vũunã a toor ye, ya Wẽnnaam kosgo, Wẽnnaam n deegd yɛmba kosgo la ruqya wã sẽn nafa. Il yã wã naagdɛ ba ãdem-biigã sã n wa tar loɛɛga tɩ yaa neda menga ne a karengã la sẽn tɩpdã, neda meng ne karengã la sẽn tɩpdã, la ka pa yella yagla ne Wẽnnaam, a pa yaglg ne Wẽnd reegre. Wãnkat kãngã neda meng lebga rʋbg n zĩ, neda menga a lebga rʋbg n zĩ. Ãhã, rẽ leb mi yetɩ kẽngã rʋkya mora zagl nengẽ t'a maan rʋkya wã yaa sẽn na n mik t'a karengã yaa sõma n yɩɩda, la a koɛɛgame leb n tok ne karengã t'a tõnd karem sõma. La ka ãmba rʋkya wã meng reegre yaa Wẽnnaam la rɛɛgda. Rɩl ned fãa sẽn mi alqur'ana a tõnd karema rʋkya, ned n mi alqur'ana karemda rʋkya, la fo karemdẽ n miin tɩ rʋkya wã vũunã yaa Wẽnnaam n ningdi, la pa karemda meng n tar vũunã n ningdẽ ye. Il yãmb sã n wa rɩk tɩ yaa zagl tɩ karengã tɩ sã n yaa zagl n karem bɩ tar vũune, la sã n wa yaa nebã taabã bɩ vũun ka be, wãnkat kãngã pa le yaa rʋkya la yãmb n pʋgda, da yaa sʋɩtãan la yãmb pʋgda, pa le yaa rʋkya ye. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ nina ned sã n na n karema rʋkya a yãbdame kɔa, tɩ yẽ sẽn yãbda pa bũmba to na yɩl tɩ rʋkya wã soab ra wa yeel tɩ yẽ rʋkya wã pa tar vũun yĩng la a yãbda. Tõnd ket n dera sooda yaa kasem bilfu tɩ mam karema rʋkya, mam yaa n min karem nebã wʋsgo b pa yãbde, tɩ mam na n karema t'a na n wiisi la me gese fo sãn pa basa f yãbra, wallahi n pa na n karem f na yik n loogẽ t'a yɩ sɩɩ tɩ mam karem n sa wa n yik n looge. Donc vẽk n beoogã la wa yeel maam tɩ no ne yẽ yãbda yẽ tara boom, bale yẽ sã n wa pa yãbda mam na n wa getame tɩ wo mam rʋkya wã pa tar pãnga tɩ wa pa noom kɔa. La yẽ me sã n yãbda mam me paamda courage tɩ yell m tata to ya yẽ mosɩɩb ning sẽn wa rʋkya wã pʋga. Bɩ maana neda sã n karemd fo pa yãbda wa tɩ ya wo yẽ meng rʋkya wã ka vũun kɔa, tɩ nimbe pɛdb me yaa sẽn prepaared menga sãn wa karemd n bɩ f yãbe wa hakada d wã pa le yaa rʋkya wa, wã lebga soe-tãand yɛla. Wa ajab sẽn tʋg n yaa yel soalem n yɩɩda rʋkya maand na n wa zĩig tɩ yẽ sõsda ne soe-tãana, a tɩ yaa pagã soe-tãana bɩ yaa ra wa soe-tãana la yẽ zĩig n sõsd ne wã t'a zĩig n gomd ne tɩ la yaa bõe tɩ fo yõka, yaa bõe tɩ fo maana woto woto. Yãmb mi yẽ rʋkya kãngã ye moẽm sã n da yẽ n wilgame, bala soe-tãan gomdame wã yẽ pa tar sikdɛ, a soe-tãan gomdame, a soe-tãan gomdame. Hadis rãmba wʋsg fãa wayame a soe-tãan sẽn gome, hadis rãmb wʋsg waame soahabsã menga a sẽn yãba sẽn yã a soe-tãan kɔa t'a gome ne soahabsã. Naam, dẽ la soe-tãan gomdame, la pa yeel tɩ ya sor bale tɩ ned zĩig n karemd rʋkya n sõsd ne pagã n yet yaa soe-tãan la yẽ n sõsd ne wã kɔa. Yã wã pa wa hadis rãmbã pʋgẽ ye, a leb n pa wa salf saliha tʋʋm ye. Leb n ya woto mosã baa Imamu Ahmad a bõa n yeela lame tɩ fo sẽn na n karem ned rʋkya pa rẽ bɩ a yaa bãada tɩ yãmb karema zugu t'a soe-tãan zĩnd be n gome, la Imam Ahmad yeel baa soe-tãan goam yã ra sɩdg yã ye. Daborɛ la a soe-tãan goam lebg sẽn tʋmdɛ a rʋkya karemdbã wʋsg fãa yẽ la b tiki la t'a soe-tãan gomame la a yeelame tɩ ya woto la woto. Bõe welg yãmb ne bag-bʋgdbã mosã, yãmb sã n wa yet t'a soe-tãan gomame n yeel tɩ woto la woto tɩ yãmb rɩk rẽnd dat n aplike yãmb ne bag-bʋgdbã bõe welgb ne taaba. Bala soe-tãan sã n yeele tɩ ad pagã sẽn zĩ wã, ad ra wã sẽn zĩ wã yaa bi-pugl la a baood n dat n furi, la yaa bi-pugla n tʋʋm zĩne tɩ wa kẽ tɩ yãmb yet yaa soe-tãan la n gomda tɩ yãmb sɩdga woto, y ne bag-bʋgdbã bõe welge pa le welg taab wɛ. Walma bi-pugla a wiis n wiis n wa yeele tɩ yaa bõe tɩ f rat n kʋma la a bao ned yʋʋr n pʋdɛ tɩ yãmb yeele t'a zĩna la sẽn goma la a yeelame tɩ yaa zagl n maana la a sẽn yãb n waka o, tɩ yãmb rɩk yella n doglga y ne bag-bʋgdbã sẽn welg ya bʋg mosã pa le welg wɛ. Rel zĩnã yẽ tɩ tõng gomame la ãmb yãmb sɩdg zĩnã n na n tʋme pa reb yãmb sɩdg goam nins yãmb sẽn wʋmda n dat n na n tʋm ne a lebga bagre bila shak. Bala baga bʋgdbame yaa goam la bãmb me tar n karemdẽ tɩ zĩn nambã goamda tɩ b rɩkd zĩn nambã sẽn goma n aplikdi n tʋmdẽ yẽ la sẽn yaa bagra. D fo me sã n wa tar moẽ yaa ne alqur'ana yaa ne hadisi n sek fo gomd ne soetã na n tʋmd ne wankat ninga fo tõnd lebga kifra bala fo me tʋmd ne zĩn nambã mosã la ãmba zĩn nambã gomda goama tɩ fo me kɩɩsd goama aywa la fo yɛta yi bad nabiyama alayhi salatu wasalam a min saaga sahaabg ning zug n karem yetɩ yaa fo soetãan rẽgdo yilas bas wẽnd yemba y sã n gom kãensã buud la fo goamd mosã tɩ yaa soetãan la fo bugsda t'a yila a bas wẽnd yembã yẽ soabã gɩdgr ka be nabiyaam ra yeela lame sallallahu alayhi wa sallam. La ãmba nina meng tolg wã bas karengã koe la a zĩ n sõsd ne tɩ soetãana la sẽn gomda ya dabor la fo kẽ maam kẽ wã yʋʋmã yoob la woto masẽn maana la woto la woto t'a zĩ bas maand yam tɩ yaa soetãan la sẽn gomd woto fne t'a rɩk yẽ n sɩd gomd ne neda me nebã koa a t'a tõnd wa n karemda wa t'a soetãana gomame a wilgame t'a sẽn kẽ wã yʋʋmã yoob la woto mo rɩl yella kaoosa ne tɩ yẽ me sẽn maand woto wã n dat n na n zɩsg yẽ me rʋkya wã koa na n zɩsg yẽ me rʋkya wã mik ya musɩɩb la n be wã a dabor la a soetãn tar pʋ-peelem ne fo tɩ fo sõsd ne n dat n tʋm ne la fo sã n sõs ne t'a yetɩ ya biiga baaba n sa wa tɩɩm yaa wã yaa soetãn la wa hakada a soetãn tʋlsmã ne kẽ neda n wa pirimda bãng tɩ rʋkya wã yaa nebã wʋsg rɩka rʋkya wã meng n tʋg n yaglg ne soetãan bal koa yeelame tɩ rʋkya wã yaa soetãan yell bal la karemd la rʋkya wã yaa tɩpg sore ba yaa zu-zabrɛ rʋkya tõnd karemem yĩ wɩnga rʋkya tõnd karem ba yaa nang n tẽo neda tõnd karema rʋkya yãmb pa yã ba yaa nang n tẽo neda bala yãmb n karemdã yaa kosgo yãmb n kot tɩ Wẽnnaam tɩpɛ yaa nanga yaa Wẽnnaam n tɩpdɛ yaa zu-zabrɛ Wẽnnaam n tɩpdɛ yaa pʋ-zabrɛ Wẽnd n tɩpdɛ asã rel pa wilg tɩ rʋkya wã yaa sã wa rɩkɩd nineb sã wa yetɩ ba karema rʋkya la yetɩ fo yalma yaa zĩn namba la pʋgẽ zabr la f gomd rʋkya goamã وهكذا أربط رقية وعام جدا رقية ويعلم وسقو نعم لا تلسما قوم دا بقى ولقام تي رقية فهم كرم رقية وا پا ولقت فولي بقى توم دن تار نيسو يتان صبي نرسان وا توم دن نيسو يتان أصبا الإسلام پلي منغو بلا سويتان پا توم دن نيدا تي فو يدين صبي أتوم دن فو تي فو بحف دين الوان كات كان سويتان پا فو توم دن تاري وما يدريك أنه يصدقك لا ألويلك فوتا سويتان سيدق دفو بايا سويتان لهم قوم دايا ألويلك فوتا سويتان سيدق دفو يندان كيت موها تي رقيا وكارنغو تون بان تي رقيا فون يتا وين نام نينغ با كارم دا مينغ تر فوني با قوم بيه نيم سهن قوم دا مين وات ني فوني يا وين نام انديغ دا كوسغ يا وان تيب ني دا كوا rɩl rʋkya wã a sã n tõog n tɩlg n yeel kãensã mosã fo tõn karem rʋkya n karem ne alqur'ana aywa n karem ne hadisa Wẽnnaam yʋya Wẽnnaam sifat rãmbã a ne arabindu tɩ a maana wã mi n kɔa bala yetɩ arabinda yaa b karem bũmb maana sẽn mi ãmma b sãn leeba arabinda biisi t'a maana wã pa le mi n yaa pa le yaa rʋkya ye wo ned n na n tʋg n lebg lɩɩla fi tulli n na n karem tɩ rʋkya walla nan tʋg n lebg sʋʋra ning tulli n na n karem tɩ rʋkya walla a na n tʋg n gʋls tɔlaamis namba gʋls gõoti n gõod woo liu-maaneg n kẽn tʋm pɛglme n yɛgs taaba n dɩk n yag neda la b karemdẽ pa le yaa rʋkya ye nimb baooda tɩrɛ namb n dẽes tẽngã n bao sʋʋg n kɩ n gãd n yas dem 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 la b karemdẽ nimb rogl kut walga tɩ yẽ wusdi la b karemdẽ a pa rʋkya la wã wã fãa yaa soetãn tʋʋm taare pa le yaa rʋkya dɛ rɩl rʋkya wã pʋga wa bao yɛl n kõs ne soos n zĩig ka be tog n dogl kut walg tɩ bugu saala zugu la zĩig karemd n ka be tog n wok tãs bɩ wok n zĩ n boond zĩn nam yoya bɩ raohaani nam yoya pa wã fãa pa rʋkya wa yã fãa pa rʋkya ye. Wã fãa yaa tʋʋmd n taar ne sʋɩ-tãambã bala. Wẽnnaam dĩiname a zãaga a meng ne yel-kãensã buudu a ne a taaba. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ rʋkya wã a yaa bũmb sẽn yaa vẽeneg Wẽnnaam dĩinã pʋga. Yãmb sã n wa kẽng rʋkya zĩiga tɩ yɛla yaa lib-libli bɩ pĩnd n bao y menga, tɩ f sã n kẽnga rengd n yũgnug fo koom tɩ pʋgã nakta yaoogla, tɩ f sã n kẽnga rengd n maan yã fãa ka be rʋkya pʋgẽ we. Rʋkya pʋga koom yũnugr n be be la ko yũuda tara ned tɩ y rat n yũnuga kooma alal asas t'a yaa ko yũud n tara yẽ ya toore la fo rʋkya wa re reng n yũ koom tɩ pʋgã pidi tɩ b yaoog n maan rʋkya yɛla fo wa ne vũun kãnga el ãdem-biig tog n maana gũusgde. Yãmb sẽn yã tõnd wʋsgã lagm n taara pa-pɩʋʋg nebã wʋsg zugu rɩla laafɩ wã poore laafɩ wã raaba yaa ãdem-biig tog n maana gũusgo. Dũni bãasã fo sẽn na n yi dũni ne sik me sẽn dag n ka be tɩ f na n yɩɩ dũni bale a sẽn na n yɩ bãag ninga fo na n yɩɩ dũni bal kɔa al yaa yẽ n são ne fo n na n tʋg n yek Wẽnnaam bãas nins n pa sigd dũni pa sigd laasra. Fo sãn yek Wẽnnaam ne lagm n taarɛ fo yeka la ne bãaga sẽn pa tɩpd dũni pa tɩpd laasra bale a ra tɩpda dũni tɩ ãdem-bi yõorã sã n pa yi ne tuubgo la a sã n maan kaalem pa le yaa bãag n tar tɩɩme. Ned sã n maan kaalem a ne lagm n taare yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ rʋkya nam nins mosã sẽn pa ne alqur'ane pa Wẽnnaam yʋya a leb n pa hadiis rãmba aywa n yaa zĩn-dãmbã yʋya la soe-tãambã yʋya la zẽng sẽn pa rẽ la lagm n taar mosã la nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ inna ruqa shirkun bãngẽ tɩ rʋkya kãensã buud ne taaba a yaa lagm n taare la ãmma sã n yaa rʋkya ning sẽn yaa ne alqur'ana rʋkya ninga yãmb meng pa tar loɛɛg ne taabe wa innama yãmb loɛɛgã ya Wẽnnaam goama tɩ y kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na n tɩpɛ sã n wa yaa rʋkya kãngã tɩ bɩd'a rãmb me yɛl pa naagã pʋgẽ kɔa bɩd'a rãmba bale sẽn gũusde rʋkya wã pʋgẽ yaa yɛla yiibu albida wa shirk bɩd'a rãmba la lagm n taare yaa wã n gũusd rʋkya wã pʋga rɩl rʋkya wã a pa maan ne bɩd'a nam sore Wẽnnabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn pa rɩk na kẽndr ninga yãmb pa tʋg n dɩk na kẽndr kãnga tɩ yaa bõe tɩ yaa rʋkya ye wo ned n dat n na n karem qur'ana tulli wɛ ned sã n dat n karem qur'ana tulli tɩ yaa rʋkya est b na yeelame t'a soabã maana lagm n taar bɩ sã n yaa karema qur'ana tulla bale pa lagm n taar wɛ lakinahu btada a tʋma bid'a tʋʋma a tʋma bid'a tʋʋma rɩl wãnda a gũusda bõe maada fi ruqya leb n ya woto yaa wõn ned n na n yaglge tɩ rʋkya wã rɩl t'a soaba reng n yũ koom t'a pʋgã pidi tɩ b yũnugã koom meng zĩig ning t'a wa pa tõog n gom ye tɩ b yaoog n karem rʋkya ya bid'a o yẽ ya bid'a pa na kẽndr sẽn maneg kɔa leb n ya woto wõ ned rʋkya wã yĩnga tɩ fo rat n gãd neda zugu n wẽnemd tulli nina meng rʋkya il faut t'a wẽoog neda meng tɩ zabd n ta wa yãbda la bas n maand n tɩ no tɩ yaa sʋɩtãana la bãmba n wẽoog woto yãmb na n kʋ ned n zĩig tɩ sʋɩtãan la yãmb wẽoog yaa b tõnd gãma a gã-kãara ne a lemda woto n wẽneg zugã meng woto t'a yugla meng wa rat t'a wiisd mosã nina wiisgã pa baa faa wa yãmb dat n kãsga yõora kae yãmb na n wẽnd ned yubl wa wed n ka laongã t'a zĩ yãbd mosã bãmb fãa yaa bɩd'a rʋkya wã pʋgẽ wa rʋkya pa sed zĩig namsda soaba wa sã n yaa mikame t'a soaba pãbdame la a tẽodẽ tɩ yãmb rat n na n sẽb na wã yẽ yaa toore la ãmb gãda zugã n wẽne tɩ yaa rʋkya wã kareng la woto wã fãa yaa bɩd'a rãmba rʋkya wã pʋga wã fãa yaa bɩd'a rãmb rʋkya wã pʋga naam yaa yẽnda n kɩt mosã ninga ned liimoongõ a ne wẽnd tũudem tara võone rʋkya wã pʋga rʋkya wã yaa wẽnd kosg wɛ rʋkya wã yaa wẽnd kosgã ãnd kosg n pẽ ne reegr n yɩɩda yaa ned ning sɩd kũunda sẽn yɩɩd ne Wẽnnaam la a wẽn zoɛɛga yɩɩd ne Wẽnde a wẽn zoɛɛga yɩɩd ne nebã sẽn keelle a wẽn zoɛɛga ne Wẽnd yɩɩd nebã sẽn kelle yẽ kosg me n pẽ ne reegr n tog n yɩɩd kɔa Wẽnnaam reegda a yembsẽ wã baa fo me wẽn zoɛɛga pa ta nebã fãa fo me sẽn tar wẽn zoɛɛg la f tar liimoongã wẽnd reegdame fo me kosga rʋkya yaa kosgo rʋkya yaa wẽnd boolgo fo me wẽnd reegdame kɔa. La ned ning wẽn zoɛɛg n tog n yɩɩd la a liimoongã tog n yɩɩda yẽ me reegrame sõor wʋsgo n pẽ n yɩɩd sẽn kell fãa kɔa. La ãmba ned ninga b sẽn maand rʋkya wã, rʋkya wã tõnd maana vũunã zugu, bala yaa ned n kot Wẽnde. A sẽn kot Wẽnda, Wẽnd tõnd deega kosgã a sẽn kot ned ning yĩnga, a yaa liimoong soab t'a pa liimoong soaba, Wẽnd tõnd deega a kosgã kɔa. Woto n da togse Fatiha wa alhamda qissa wa sahab sa sẽn karem alhamda ye kifre pa lislaam meng e. Fo na tog n yel kifra t'a zoota Wẽnd bɩ pa zoot Wẽnde, zoota Wẽnd bɩ pa zoot Wẽnda n tõnd sʋka yaa liimoongã rẽmba lislaamba ka kifrɛ sʋk kãngã ka lebe wa a zoot Wẽnda pa lislaama. La sahab sa sẽn karema a paama laafɩ. Naam, delle wẽn zoɛɛgã sẽn tog n yɩɩda rʋk me sẽn pẽ ne reegr n tog n yɩɩd la rẽ. La ãmba sã n yaa ned ning mengã b sẽn karem ne rʋkya wã, yaa Wẽnnaam kosga reegr nengẽ. A sã n deeg kosga a zugu t'a paam laafɩ, a sã n pa reeg kosga a zugu a yẽme la woto. Naam, rɩlli ماذا الذي قلنا bid'a wã yẽ yaa pipi yelle tõnd n tog n gũusi rʋkya wã pʋga. Rʋkya wã pʋgã pipi yell tõnd n tog n gũusi yaa bid'a rãmba a yiib n soab mosã la lagm n taara. La ya bõe yĩng tɩ tõnd yaool lagm n taara la yaoog yaa yẽ tog n yɩ n pipi? Bala yẽ neb nins n bãng b tawhiidã b pa tool n naagd lagm n taara rʋkya wã pʋgẽ. La bid'a rãmba b tool n naagda la wʋsgo, b naagda yɛl sẽn yaa yel feedo. Fo sã n tar rʋkya mor ning roogẽ, kell ne yo zĩnd mor bale pa tõnd zĩnd meng ye, kell ne yo ned n tʋʋmd ne shayatɩɩmba bale. Wẽnna yaafdɔ. Almuhim, wusd namb n be be tɩ be tɩ soe tãamba zoata lame. Ned sã n maane tajriba ne wusd kãensã buudu pa gɩdg kɔa Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ ye, pa gɩdg Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ ye. Ya fo ra wa tʋg n dɩk sabab bal fo mengã sẽn kre t'a pa tar tõkr ne tʋʋmã wa tʋg n naage yẽ n pa sõma kɔa. Naam, lagm n taara kote mosã wo b na n tʋg n boond zĩn-nãmb yoya, na n tʋg n boond soe-tãambã yoya rʋkya wã pʋga, walla b tʋg n boond yaab rãmba. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ sahaabga yembr wa n wa nabiyaamã nengẽ sallallahu alayhi wa sallam n wa ta n yel nabiyaamã ad bãmb ra tɩpda ne karengo zɩɩlmã wankate. Bãmba n lebg lislaambã tɩ b rat n wa togs nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam bãmb tõn n kell n kontĩna neebi. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa n wilgɩɩmã yãmb rʋkya wa yẽs maanda. Bale rʋkya sẽn pa tar yelle yaa lagm n taar sẽn na n ka a pʋgẽ. Lagm n taar sã n bɩ pʋgẽ bala pa le yaa rʋkya ye, lebga lagm n taara goam n gomde, waliyadu billah. Wẽnna zãagd fãa gilla a ne lagm n taare. Yaa rẽnda n kɩt nabiyaam yeele sallallahu alaihi wasallam inna ruqa, bãng tɩ rʋkya wã, rʋkya ning sẽn yaa bid'a rãmb rʋkya, rʋkya nam ning sẽn yaa lagm n taar rʋkya wa tamaim la seb zapdi wã, seb zapdi wã b sẽn zapdɛ n bobd kamba, walma b zapda lame n bobd kasẽmba. Naam, bale b pʋda lame tɩ attamaim a yembre boondame tamima liannahum yazcumuna annahu yutimmu biha dafu lain aw jalb almanafi aw dafci almadar. A pʋda lame tɩ attamaim bũmb pidsdga, bala b loya b loeegẽ tɩ fo sã n baoba a pidsda fo tʋlsem, imma t'a pids fo tʋlsmã n tus wẽng n zãag fo wo nini sõobã la a tus bãaga la a tus woto woto n zãag fo, walma a tak neere zũno tɩɩga la koos tɩɩga bãmb bobda yaa na tak neere wa tak kɩl yẽ bõn kõ yẽ la a sẽn baoba a yuglẽ wã, walma a baoba a zakẽ wã, walma a baoba aywa a montɛɛra, a mobile, a butika t'a baoba n gilgde, bale a na n taka kɩl yẽmba, a na n taka neere. Naam, t'a tʋlsmã mosã tɩ bũn-kãngã na n pidsi yẽ tʋlsmã n kõ yẽ. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel yã tɩ tamaima, naam, wa tɩ wala wa tamaim, tamaima yẽ la mora sẽn yeele, naam, tɩ shay'un yuallaqu ala al-awlad ya kõambã la b tʋʋl n bobd ne ala al-akthar wʋsg kɔa, b tʋʋl n zapda seb-kãyã n bobd koamba. Yattaquna bihi al-ain, tɩ yã wã kogenda koambã n yi sõoba la yi nini sẽn ya nini wẽnse sẽn tõe n yõk biiga t'a wa loe bãaga, yẽnda n kogla b koa. Naam, lakin hada kalam Muhammad ibn Abdul Wahab. Idha kana almuallaqu min alquran, b sẽn yaglg biigã sã n ya alqur'ana nas biis bale la b gʋls n yaglg biiga, وكذلك السنة المطهرة في أقوال العلماء، walma ya nebiyam sunna wã, nebiyam gom-biisã sẽn yɩlgã tɩ bũmba to pa naaga la b gʋls n yaglg biigã. Farakhasa fihi ba'du salaf, dĩinã reng taoor rẽmba sãnda n yeel tɩ yell ka be, wa ba'duhum lam yurakhas fih, la bãng tɩ sãnda me n zĩndi tɩ be tɩ yã wã baa ye sor ka bɩ a pʋgẽ ye. A yaa qur'ane, a pa alqur'ane, a yaa hadisi, a pa hadisi, pa segd ye. Naam, wa yaj'aluhu rilli salaf saliha me sãnda yẽ wilga n bale tɩ sẽn yaglga ya alqur'ana walma a pa alqur'ana min almunhiyi anhu, yẽ me naaga nebiyaam sẽn gɩdga sallallahu alayhi wa sallam, minhum ibn Mas'ud sẽn tʋg n naaga pʋgẽ yɩɩda yaa Abdallah ibn Mas'ud. Hadisa tõnd n nan loogd bõs mooga Abdallah ibn Mas'ud namba. Naam, rilli fa hada alqawl يحتاج إلى ترجيح وغيرها. فأولا نبني سير تسان يغلق القرآن والما يهديس تي جيد غركبه، جيد غركبه بل تبوي القرآن أي وينام غما نرسان ديك القرآن يغلق منغمي وباتون يل تا يغلق منغ نبوم سمبا ويندي بل القرآن يا وينام غما. القرآن كلام الله، منه بدأ وإليه يعود. القرآن يا وينام غما إلا باتون يتصاب معنا لقمان تارقوا. نعم، حديث رمبامي يا نبي أما عليه الصلاة والسلام هنغومي أن ويلي نبي أما بهي تلفون صبا نبي أما عليه الصلاة والسلام أنغومي أن ما أنكرمي أنكوس كودم نه النبي أما أنكوس كودم نه يوا فبتوم بابا تبيل فمانا لقمان تاري يرند يينغا لبياليا تسام ميكام تهم بوبا يا القرآن يل كبيو لمي أوتو تا عبد الله ابن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه ترى يمي أنقوله ده دوسا إن يغدا قامبا توب كارم ده أقوله ده لني والاغا إن يغلا قامبا يبلي توب كارم ده كارم ده قامبا لا قامني سن باتون كارم با تقول سن يغلا با ني على القرآن لا حديث ريل نبني سيل تي سيغدا موا تيكل فان يوتو la moyen bini siyel ti pa segda pipi nanda annahu law kana mimma yajuzu la fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ashabuhu fi hayati sanda miki yamta segda me aya gudum yelle nabiyama la pipi na mana yembre la bati nabiyama pamana ashab sanana mana ne nabiyam fuyi mo poka sallallahu alayhi wa sallam bale abebe lame ta tulusma yebebe alquran bebe lame hadithi ramba bebe lam nabiyama fuyi wankate sahab same bebe nabiyama fuyi wankate rilli bamme yagla alquran la yagla hadisa obtoyam obtom manare lebe ya woto ya ha ti guduma kosga me tulusum be ne ba bamme koto bamme rata guduma sanda miki yam ti tum kanga nda siriya gudum yelle bana manam kwa aba hampa mana wiligdam ti ruqiya wa ya karanga la wende dina rata alqur'ana guduma ya karanga ya rikan tum newa pa a gulusun bobe pipi dalile woto yembre ayibun saba nabiyam gidagra apa welegye aha man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi إن الرقى والتمائم فذكر التمائم ولم يخص منه دليل كما خص في الرقى. Rẽnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ tõnd bãng tɩ rʋkya wa karengõ a ne seb pedsã bobre, a ne bõe a tɩ wala wã t'a yaa lagm n taare. La rʋka wã, rʋkya wã, hadis zẽm sẽn wa n wilg sẽn pa lagm n taara kote. La ãmb seb pedsã bobr yaa hadisa to pa wa n na n wilg t'a nen-kãngã n segd wa. Nabiyaam yaa n yeele tɩ seb pedsã bobr yaa lagm n taare, rɩ la pa welg seb pedg n bas seb pedge. Bal hadis zẽngã t'a yetɩ ned ning sẽn wa n baoba meng ne yelle, Wẽnnaam basda la ne yel-kãnga tɩ sãn na n wilgi tɩ ãdem-biig pa tʋg n baoba menga ne baa faay n yɩɩd sũurã sẽn yaglg ne soaba Wẽnnaamã kɔa. Wãnda yaa yiibu. A tãab n soaba tɩ alqur'ana bobre la hadisa bobre sika be t'a faagr na n zĩnda a pʋgẽ. Sã n yaa biig kɩdg la b bobne, biig n nan pa tõnd koka kokoodo, a kokooda na yʋʋnda alqur'ana t'a gilgde, a na yʋʋnd hadis rãmba sẽn yaa wẽnd yʋ n be be wa t'a gilgde. Sãn leb n yaa kasem me, bɩ y bãng t'a pa tõnd gũus alqur'ana a sẽn zapa n bobã, t'a sẽn na n kẽ duus n bɩ a yãka, a sẽn na n kẽ wese n bɩ a yãka, a sẽn na n kẽ rẽgd zĩig n bɩ a yãka, a na n tõoga rẽ la. Alqur'ana yaoog n pa kẽed ne rẽgd zĩig wɛ. A fo sãn dɩk alqur'ana n gʋls n bob biiga, biiga meng yaoog n la n pa mi tɩ yaa alqur'ana ninga na maan we-kɛɛng fãa tõe n yãka lame la. A na n zãada lame maan ne we-keemse, zãada n baoond ne n gilgdẽ alqur'ana n pa sõmb ne yɛl ninsi. Yaa rẽnda n kɩt mosã dĩinã pa na n wa kõ sor ne yelle t'a pa tar tɩɩm la a pa tar koglg n yit rẽgde. Dɩl wãnda fãa yaa sẽn na n wilg mosã tɩ alqur'ana karengõ rʋkya ye yẽnda n wa la ãmba a gʋls n bobe yẽ pa wa ye, yẽ pa wa nabiyaam tʋʋme, a pa wa nabiyaam sahaabsã tʋʋme, illa ma jaa an Amrin. La sẽn wa Amr nengẽ wã me bãngẽ tɩ pa sẽn tabende, sẽn tabendã la n manega t'a Amr bn Asra yɩɩme n dulsda koambã gũudmã kosgo tɩ b karemdẽ, la a koamb nins sẽn da pa tõog karembã la a ra yɩ n gʋlsda ne walga n dɩk n baob-ba. Tɩ moẽmba wʋsg wilgi gʋls ne walg n dɩk n bobã, yã wã yaa biigã na karema la ka ye, pa a baoba tɩ yaa gũudum ye. Ãn pa rẽ walg sã n na n bob fo tɩ f gilgd ne tɩ yaa gũudum, walgã meng pa na n deng n poglga meng tɩ gũudum ning b n data pa wa. Idan rɩla gʋlsame n bob kareng yĩnga la pa seb pedes la a sẽn gʋls n baob-ba kɔa, pa seb pedes la a sẽn gʋls n baob-ba ye. Idan rɩl kɩtame tɩ yẽ menga laysa fihi hujja, dalil ka bɩ a pʋgẽ ye n wilgdẽ tɩ dẽ tõog n gʋlsa alqur'ana n bobe walma hadisa n bob kɔa. Yaa rẽnda n kɩ tɩ koɛɛg sẽn maneg la a tar pãnga tɩ ãdem-biig togame n karem alqur'ana rʋkya wã yĩnga la ãmba zem tɩ alqur'ana gʋls n yũ wo, ya alqur'ana gʋls n bobe wã fãa pa wa n yi salaf salih wã ye. Yã wã baa yembr pa yɩ nabiyaamã tʋʋm kɔa sallallahu alayhi wa sallam. La yã wã yaa sẽn na n yaa alqur'ana simple de, yaa sẽn yaa alqur'ana simple la sẽn yaa hadisa simple la sẽn yaa goama. Idan wãnkat kãngã ned sã n wa bob alqur'ana yen ye walla bob hadisa yen ye bitawil minhu, pa rat tɩ seb pedse bitawil minhu tɩ yaa ne moẽmba koe-kãensã la a rɩk n na n tʋme, fala yunsabu ila ashirik. Wãnkat kãngã nen-kãngã soaba yãmb pa rɩkda n kalem lagm n taara yɛl ye sãn yaa alqur'ana yen ye. Wa mata ta'rifu la ya wãnkat bʋg la fo tõnd bãng mosã tɩ neda sãn bobã yaa alqur'an bɩ pa alqur'an, wãnkat bʋg la fo tõnd bãngre imma bi qawli minhu, imma tɩ yaa yẽ mengã n na n gome, aw qawlu man kataba lahu, walma ned ning sẽn n maana wã, ned ning sẽn n gom ne ned ning n maana wã na n gʋls n kõ wã kɔa. Nasma'u ba'd an-nas madha qalu ha naam, rɩlɩ seb pedsa tɛk la yã wã leb n waad sã n pa reege Wẽnna yaafdo. An taqra ila الرجل لا بد أن تصنع يدك على جبهته، لكن المرأة أن تضع يدك على صدرها أو تبحث ما مصيبة. نعم، اللي رقيا وا تبام وما نبا ساندا تفو ساندا تنان كرامي ولا وراوا رقيا وا لين فوليكو نوغا ندوغلا تيك دينير كوا. La sãn yaa paga, yaa yãoogã la tikda. A bãmba rẽmb yaa rʋkya bɩ bɩ yella to la baooda. Bale ãdem-biisã wʋsgo Wẽnnaam dĩinã pʋga, yell woo yell sẽn wa pa yella meng la yẽ ratdɛ, yẽ menga yam leoogã la a rat n pids pʋgẽ be kɔa. Wẽnna yaafdg le rʋkya sã n wa yaa paga, fo meng pa sɩɩsda wo, sã n pa wa n yaa fo mahram, sã n pa wa n yaa fo mahram, sã n yaa mahram. Bala rʋkya wa yaa pa tar tõkr ne fo, yaa fo nengẽ, fo nugẽ wã la yit la bɩ fo mengẽ wã la yita, pa tɩ la tɩ fo sɩɩsa kɔa. La hadis n wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele tɩ ned yĩng sã n zabdẽ, yãk zĩig n zabdẽ, fo tõnd dɩka f nugã n doglgbe la f karem daooga. Yãmb pa yã mosã bɩ yel wãnkat kãngã moẽmba yeelame tɩ rʋkya wã me sẽn yaa daoogã wilgame tɩ vũun n be be ne wala wa nugã me tikri ne hadiisã sẽn wa n goama yella yĩng kɔa. La pa wilg tɩ rʋkya sẽn na n karme yaa tɩ la y tɩ fo sɩɩs neda kɔa. Rɩla sẽn pa tɩ la y tɩ fo sɩɩsã wã, sãn wa yaa paga, fo pa sɩɩsde, fo pa sɩɩsd paga kɔa. Allahumma sãn pa wa n mikame tɩ pagã pa zĩ ye, a zotame maanda woto woto tɩ fo rat n gãma la yẽ me sõma n yɩɩd ne a gãdbɔ yaa maharima, almaharim imma sɩda, a kẽema, a yao, a baaba wa hakada, bãmb tõn gãma lame kɔa. La ãmba tʋg n gãda sɩɩsa yãoogɔ, yẽ yaa yɛla taab la a baooda, pa le yaa rʋkya wa wɛ. La ninga baa fo ba pagã tar yaa bãad, yaa fo bãagã seka rɩk f pag n tʋg n kõ ned t'a sɩɩsda yãoogɔ, la a kell fo yẽ kõ tɩ f kuli ãmba fo basa be bale. Ned sãn wa tʋg n belemd fo pag yãoog, yaa fo na n zãng kul maana bõe yaa nebã fãa pagã ya. Rẽnda n kɩt mosã ad rʋkya wã pʋga yel-soalem n be be dɛ, rʋkya zĩis n be be tɩ wõ nina pag sã n pa rogde be t'a rʋkya mora yeta lame t'a wa ne n wa bas zakẽ wã. Tõnd karen-bi-taaga Mazin Farah, Mazin Farah a wa n goma ne tõndã yembre, la tõnd yẽ pa mia yẽ n goma kɔa, la yaa da'wa more a yeelame tɩ nimb kẽngda ne pagba woto tɩ pagã tog n maan kiuugu. Pagã sã n wa na n wa fãa a wata ne pʋga tɩ b yaoog n yeel ra wã tɩ yaa yẽ sẽn da maan tɩ loogã la bãmb yaoog n na n sɩng rʋkya wã, la bãmb ra kalame tɩ bãmb maan rʋkya wã tɩ kasg looge la n dig pʋga tɩ rao ning sɩd sɩdg n zĩ a la gi yembr n be ka n togs maam kɩsao ye ned sẽn yẽ beemã hal baa rũndã la yaa neb sãnda, sheek namb sãnda. Bala sheek namb sãnda n bool tõnd ye tɩ d sãn na n gome bɩ d yet sheek namb sãnda tɩ pa sheek nambã fãa n tʋʋmd yel yaalsã ye. La tõnd yɛɛl yã f togsa sɩda ãdem-biig gũbg nebã fãa ne gom-bila a yaa wẽgdg tɩ sheek nambã, or pourtant pa sheek nambã fãa kɔa. Sheek ning be be la me n tʋmd tʋʋmda to tɩ pa manegɛ la tʋʋmd ning fo sẽn na n sɩfa wã tõe tɩ yẽ me pa tʋʋmd rẽ kɔa. Wala donc sheek namb sãn da n deesd ne pagba rʋkya wa sor koe fo pagã t'a n zĩnd bal t'a ges pagã tɩ taa yam t'a karemd rʋkya wã n dat pagã laafɩ wã la yaa ne sig tɩ yẽ paam n furka ye, pa sigtã wa kõ fo kɔa. Wãnkat ninga b rengd n sɩnga pagã tʋɩ fo nengẽ pʋg-kãngã fo sãn pa bas yã wã gom nins yẽ wã sẽn yiisda yɛl ning sẽn maan woto woto wã tɩ fo mengã reng n sɩnga yigsgo sã n paam tɩ fo ka wa furi yẽ b sãn dɩkɛ bãmb meng pa mi goam ka lebe wa fo n ka wa furi la bɩ bãng tɩ wãnkat ninga b reegdame tɩ fo pʋgẽ kong wa bas n yeel fo tɩ f bao f meng dɛ la f bao pagã bao f meng dɛ tɩ fo sɩd bao f menga haya fo pagã mam pagã la b n deega woto la a yɛta pa maam dɛ yẽ rʋkya kãngã soaba tɩ yẽ pagã la b n deega la a gilgde, waliyadu billah. Rɩla Mazin Alfarah a yeelame ned a yembrã a kẽemã kẽnga ne a pagã kɔa tɩ b na n tog n karema rʋkya wa kiuugu d pagã n wa n na n wa ya ne pʋga tɩ b yẽele tɩ yaa ra wã sẽn da maandã la pa loogd kɔa la bãmba n karem rʋkya wã kasgame tɩ looge tɩ yaa rela n dɩk pʋgã a ra wa reesd la sũurã pa reesd baa baa ye n kasge la lebga wo ko-kɔk la tɩ yẽ me sɩd reege yella n na n darg mosã biigã sẽn wa n na n wa wã ned a yembr la a tolg n wõnd rʋkya wa zĩig wʋsgɔ. La a pa wõnd bãmb zakã pʋg ned baa yen kɔa tɩ ra wa yɛta na n gom tɩ zaka fãa rĩisda rɩl wã maan yʋʋmã tãab la rao pʋgẽ wa tɩ b yeelame tɩ biigã wõnda yẽ la yẽ wa n na n dɛɛga a biiga waye tɩ ra wa yik n na n yik mosɩɩb mosã la pagã yɛɛla yaa t'a ra yik mosɩɩbdɛ tɩ yẽ sẽn yard ra wa yɩɩda lame tɩ yẽ sẽn yard ra wã bala neb m zĩ rʋkya wa zĩiga pa tar pagb wɛ tɩ b kell n be be bala n kell n kɩd n zĩ n paam pagã maa ne m yaa fa koe n ba gũusa kõ yetɩ yẽ la a rat n yɩɩd fo tɩ ra wa naag b fãa n digi tɩ b wʋk taab n looge wa hakada yã wã ya yembre la yeelame t'a yiib n soaba mosã yẽ ra wa tog n basa pagã la a lebg n kuli yẽ n tog n ta zak wã n zĩ n tar tagsg n tar tagsgo pagã n na n gãand zĩig ninga yaa roogã sẽglmã yaa wõn-to tɩ mam pa tõnd naag n gãande tɩ yaa mam kuli tɩ pagã yõd n gãande a ye tɩ pa sakde tɩ yẽ yik n na n lebe yẽ wa n yi wã la a yao baoola tɩ la woto fo sã n kẽngẽ tog n mik tɩ ned n be ne fo pagã t'a lebg n kẽ wa n dɩk sʋʋg n paas a yẽnda na n kẽng zaalem tɩ gom-kãngã wa wã a lebg n kẽeme n dɩk sʋʋg n paas wa fi'lan a sãn ta wã la a ya wa yɛɛla fo sã n kẽngẽ ra ning sallemde sãn pa f yak pagã wã kõom bale la ya wa me yik n pʋglga bãmba sãn ta woto n na n kẽ to wã zaka bãngame na n wɩngame tɩ b reng n boond ne koɛɛg sẽn zẽka tɩ yẽ wudgr bale yẽ tog n kẽ mora zakẽ sẽn dɛɛga pagã ka beene yaa karen-biisã roog n la be a yẽ kẽngẽ a yeelame t'a mikame t'a ninga teedo maan fãa la pagã yẽ yɛɛla lame bata ayo tɩ bũmb n maane tɩ ra wa zẽk sʋʋg n wilem ka tɩ nebã fãa zoe n solg la b basa t'a yõd n zabd ne pagã na n maana wãna pagã yɛɛla bat pa yẽ yelle dɛ fo n dɩk maam wa bas ka wa yaa bõn yĩnga pa rʋk ya wa yẽ yĩngda donc yẽ meng pa mam tõdgr wa bala fo n wa n basam neb la f looge donc m na n tikame tɩ bõe n tõdge yaa fo n yard wa yẽ ningd nintãm zaala rẽ tɩ yã paam n la yẽ ningda nintãam wa yẽ tɩ yã la yam wa t'a wʋk n kʋʋse idan rɩl m tẽedã m biiga n sokda yaa bãmb buudã ne taaba ned sã n wa rat pag n karem rʋk tɩ yaa yãoog zĩig la fo babend n data fo sã n tiis n bas yão ne pagame fo na wa n dɩk bũn-logdo wẽnna yaafdo d rʋk yaoog pʋga yel-kãe fãa rata gũusgo ya rẽnda n kɩt mosã tɩ nimb tara basem yam ne rʋk mora kɔa baa ya maam ra maan n basem yamde rʋk mor n yaa soab fãa a basem yamã pa sek fo tʋg n dɩk f pag n bas ne la f yik n laoogdẽ dĩinã me pa gãneg yẽ dĩinã pa gãneg yẽ wa bala wala wo pagba ne rapa yelle yaa yam leoog yelle ya yam leoog yelle tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ ma khala rajulun min imra'atin illa kana thalithuhuma shaitan wa nabiyaam koɛɛg wɛ a pa welg bãngda a pa welg sẽn pa bãngda rao ka be sẽn na welg ne pag sẽn pa a mahram rɩl tɩ b tãabã soaba yaa soetãana yaa soetãan na tõoga ne kõn tõoga wã n be be mosã kae a soetãan bee neb kɔa fo pag me yaa pag me Wẽnnaam meng n naane nebã to-to wã rawa sẽn tõe a mengã a ne a yãnda koglgo yɩɩda rawa yɩɩda paga tʋʋlg bilfu yaa wẽgsgo yaa vursgo yaa lagsgo donc yaa yɛl wɛ wẽnd nina sãmba me wo pag higɛɛba woto wã ya bõn yĩng tɩ dĩinã saglg tɩ a ra yɩ sẽka bale ãdem-biig yamã sẽn get tɩ gesg ninga zulm yɩɩda a nina ãdem-biig yamã tõnd me n dɩka yã wã bilgri la tõnd me n kosa nebã yaafa la d rɩk bilgri ned tõnd n gesa pagã ne a nina t'a yĩnsã pa yike t'a zĩ laafɩ tɩ pagã loog t'a yõd n tags ne a yamã t'a yĩnsã yõd n yike bɩ rẽ pa yɩtɛ bala nina tõnd n gesa zugẽ tɩ yamã to ges tẽngre tɩ yã wã sẽn luda woto la woto n be be woto la woto yamã tõnd n goma yẽ fãa mosã idan fo sãn tʋg n bas ned ne f paga t'a mengã nia wã ra yaa karem alqur'ane tɩ fo looge tɩ alqur'ana nia wã yõd n sa t'a yamã yõd n lagsd teed n get yɛla taaba donc yaa problème wɛ fo pag rʋkya sã ne fu dĩinã pʋgẽ mengã rʋkya wã rag n pa sek déplacg yelle ye sãn pa wa n mikame tɩ yellã fo mengã yirba a pʋgẽ fo yaa mi alqur'ana n tõnd karem yaa fo la rʋkya wã soaba fo la rʋkya wã soaba karem alqur'ana. La wakat ninga sã n mika fo karengã mosã, fo pa tõog n karem ye. Wakat wʋsg n sãam tõnd wʋsga rʋkya wã, yaa tõnd n sãam tɩ yaa neda menga kɔa, tɩ fo menga gɛtẽ tɩ fo daoogã wẽnd pa reegde. Gãad biig n na n wa tẽ daoogã wẽnd pa reegde, fo maana bõe? F kʋya ned bɩ f yaa yaood bɩ f yaa wagdr bɩ n tẽed tɩ fo rẽ pa reegde. Yẽeg f meng n karem alqur'ana wa hakada. Baa yaa alhamd fat la fo ruls ya, yẽeg f meng n karem alhamda nafdame wa hakada. La pa gɩdg tɩ ned tõnd kẽnga ned a to nengẽ t'a karem kɔa, ned me tõnd karemame. La sã n wa yaa paga, gũusgã ratame tɩ tar pãnga, gũusgã ratame tɩ tar pãnga. Rɩl n yã wã sẽn wõnd yaa mali karen-biis sãnda sẽn be be n dulsd alqur'ana. B karen-saamba yaa karsa nambã, karsa dãmb sãn da n be be n dulsd alqur'an la yaa fu-saak faa sigd namba pa furd paga y menga yʋʋm 40 pa fur paga, yaa kom pugl yo bale. Donc b belgda b karen-biisã tɩ fo sãn duls qur'ana n pa tõog n tik pag yãoog n karemsa, fo na n pa rulse. Rɩl fo rulsdame tɩ b wa ne pʋgsad bĩis n na n yasɛ tɩ fo tika yãoogã mosã la fo karemde. Fo yẽn tõog n karema sɩngrã n kẽnga baasgã wã n pa tudgi, yẽ la b yaoogd n kõ fo diplôme, fo sɩd rulsa qur'an. La yaa sɩdb n data ne ziiri koe. Ned sã n sɩd tik bi-pugl yãoog n sɩd karem qur'an n sa n pa tudg wa, a yaa rulsg menga la yaa wẽn-kɩɩsg wɛ, yaa wẽn-kɩɩsgo. Alqur'ana pa tog n yaal wã maand wãnda kɔa wa hakada. Wẽnna yaafdem bale sẽn na n pa a yãoogã meng la b tiki yaa pag sẽn pa fo mahram t'a sã n nag n zĩ fo kɩreng tɩ be tɩ fo karem alqur'an n togsa, yaa bõe yĩng tɩ be tɩ neb sã n pʋʋsdẽ bɩ b ra bas pag tɩ pɩʋg taoora. Limaamã sũur tõnd pa sãam wɛ, a pʋʋsgã tõnd pa sãam wɛ, la ne pʋʋsg n tõnd sãam wɛ. Pʋʋsg woto wã yaa a pa gɩdgd ãdem-biig yamã zãng ye. A sã n yã paga, a tõnd pʋʋsdame t'a yamã pʋg paga wɛ. Yẽ mos moogã ned a yembr n soka sheekha doctor tɩ yẽ sã n kẽ pʋʋsg pʋga, yẽ yĩnsã yikda wʋsgo hal tɩ wãnkat ninga tog n kal dem tɩ wãnkat ninga yɛlmi tõn yi menga. Yẽ sẽn yals pʋʋsgã me yẽ sẽn sɩng bal kɔa. Ala mora yetɩ yaa bãada pa zĩiga to-ye wa n tʋ yaa pʋʋsgẽ wã wã yaa bãag wɛ, sã n pa fo kos gũudem ne soɩtãana la fo me yɩɩra wa hakada. Rẽnd nina meng ya woto, pag sã n pɩʋga taoora, pʋʋsgã sãamame. D rʋkya wã pagba yɛla a rata gũusg wʋsgo, a rata gũusgo. Idan rɩl fo pag sã n wa rebd rʋkya zĩiga bɩ fo me kegl yam, fo rata laafɩ wa ya sɩda la laafɩ wa yɩ ne burkindi. Sã n pa rẽ, fo burkindã sã n kãsg zĩig ninga Wẽnnaam nengẽ, fo n pa tar laafɩ, ãdem-biisẽ wã me pa tar laafɩ. Wẽnna yaafdɔ. Naam, idan rɩlli yẽla woto. Amma tiwala wa qala wattiwala التولى، قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب: هي شيء يصنعونه يزعمون أنه يحبب المرأة إلى زوجها والرجل إلى امرأته. التولى wa tõnd ka boondame pʋg-sɛdb tɩɩm baa tɩ yaa pag n maana a yʋʋra la pʋg-sɛdb tɩɩm. Pʋg-sɛdb tɩɩm dĩinã pʋga a yaa haram. Pʋg-sɛdb tɩɩm ye sã n yaa wolo bale bãmb maanda lame n yetẽ tɩ b sã n maan yã wã tɩ pagã tõog t'a kẽ ra wã noorẽ walma a ra wã tõog t'a kẽ pagã noorẽ, b na n yɩ taab nonglem, walma b maanda lame tɩ yaa bãmba sẽn na n maan to-to wã kɔa, ĩmã tɩ yaa sẽn bobde walma a yaa sẽn sẽbde. Dĩinã pʋga pag sẽn tog n ba wa a sɩda nonglem yaa sũurã yɩlgrɛ, yaa gom-biisã manegre, yaa zʋgdã manegre, yaa yĩngã nagsgo. Yɛla naase, yɛla naase. Pag woo pag sẽn tõog n maneg yel-kãensã b naasã, a saooga a sɩda, a menga yɩlga sũurã ne sɩda nonglem, n yɩlga sũurã a ne soaba tũudum, n yɩlga sũurã a ne neere n toglg sɩda yembre, a yɩlge a zɩlgemdã n yɩlga goama ne sɩda. Rao ka be pag sẽn na n tãasda, pag sẽn na n faagda, pag sẽn na n zãngda, la fo leb n modgd ra wa t'a nong fo miyame t'a sã n yeelme a zɩl n beedo, a zɩl n beed dɛ. Pag. Pag sã n tãasda sɩda la a modgda sɩdã la a namsda sɩdã, a sɩdã sã n yeela tɩ ad mam nonga foome, yaa zɩlemdẽ na yɩla me tõog n paam n ko riis yɛl sãnda bale a zʋgda ya woto. Pag na kẽndrã, pag sã n pa manega na kẽndr ne y sɩda, yaa zu-laɛɛga. Ned a yembre sẽn gome, a pa gom ye tõnd kẽes wa zũn dɛ, la ned n maand wa zũname fo wa zĩig gomd ne y bale a fo n yɛta gome bale. Tõnd me sãn wʋm kɩs soaba lɛ baad wa n pa pʋda soabã yʋʋrɛ, tõnd me n yiisda la nebã sʋka nekr ning yĩnd koa. A yet tɩ yẽ sẽn fura pagã wã tẽed yʋʋma a naas bɩ nu la b n zĩnd ne taabã fura wa daare ne daar ning n pʋgdã wã la pagã yik n na n yek yẽ tɩ b tõog n bao taaba kẽed n taar sore tɩ yaa bãmb biib n fãa yam leoogo sẽn kella fãa. Yẽ sẽn mik pagã t'a gãe to-to wã, a gãya zãmbɛɛla, a gãya a pʋgã zugu, a gãya a logrã zugu. Yẽ na n mika la woto n wa ta y teedã n vuu yãgse t'a gãe woto tɩ yẽ ba wa woto. Yẽ sẽn na wẽdg to-to fãa la a basa t'a ket n deg woto. Yẽ sã n wa samosã t'a yaoog n la kɔd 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 la a yik n tara loogre wo yã wã soab yaa bõn mit baa neda yeela tɩ ad mam nonga foo yaa pag ne a sɩd sʋko muna n fɛg nonglem sẽn tõog n yeela bal kɔa yaa rẽ bal la a yɛt kae pa sũurẽ wã wɛ bad fo modga la a vɩɩmã pʋga modgr ning sẽn weoogã yõora leb n yaa woto. Yaa pag yĩngã nagsgo, pag yĩngã nagsdame wɛ, a menga nagsdame, a yĩngã fãa nagsdame. Ya rẽnda n kɩt mosã ges ara pʋgsã sẽn pa fasem b sũnna sõma wã, a menga yĩngã nagsg pʋga a pa le zot ned baa yembre nif ye. Tõnd gãag soaba yembre sʋʋdã ni-yaala tẽngã yoola ni-yaala. Tõnd wa n be ni-yaala wã, tõnd gãag soaba paga b tuya bʋg woto bʋg kẽeng zakẽ wã t'a a tar n wusd ne a menga beene gaafare n wusdẽ a yãnda zĩiga tɩ yaa manegr ne kɔa la bɩ bãng tõnd zĩiga woto tɩ pagã wudg ne fu-poka bal n ta n pil tõnd t'a rãnd a tao meng kae, a tao kae fo yẽ sʋkame la a na n togso tɩ yã tɩ yaa maand woto la woto la woto la a lebg n tʋ zĩ tɩ tõnd sãam tɩ yaa yẽ tõnd wa teem zaka to la kell yaa ned ne kẽema yẽ me pagba kell n ya woto bal kɔa. Donc d pa tõog yet araabsã fãa ye la yã wã maan woto tõnd tɩ taka wa tɩ yaa woto faa faagme tɩ b taoog ka be kɩtame tõnd yet tɩ b wʋsgã fãa ya woto bale pa zot yãnd meng kɔa. Fo yẽn togsa bala t'a yet bale fo yẽn pa maan woto fo sɩda pa nonge. Donc yãmb yẽ tɩ pak yãmb pa pak yãmb pa pak yẽ sɩda yẽ yãnd noomã bale wa hakada la maan nebã nif sʋk woto wã pa sakde pa sõma ya haram bala fo tog n ninga higɛɛb wa la amma pag meng nagsa menga woto wã yẽ yaa tɩla yẽ kɩt Wẽnnaam meng awa man yunashau fi lhilya wa huwa fi lkhisami gayru mubin. Pag goam la Wẽnnaam goamda t'a yaa ned la ninga t'a bɩta ne nagma pag menga woto a bɩta ne nagma rẽn kɩ tɩ kom-peenda yiib sã n dog rũndã beoog tɛka bɩ tʋg n gese yã wã tʋba la a bõe bõe wã tɩ b ninsã yɛla a tɩ yã wã na n yaa wabr n dɛga a na n kell loogã wabr wotome bala yã wã bɩta ne nagma kɔa. Rɩl pag sã n tõog yã wã n yɩlga sũurã la a yɩlga goama la a yɩlg a tʋmd n taara la a yɩlge a menga a sɩda yĩnga a paamda a sɩda nonglem pʋgra wẽn ka be dɛ pag sẽn basa meng n be be bale pagbã Wẽnnaam maana yel-soalmã pʋgẽ. Fo sãn wã ya pag n yeta yaa ra wẽng n basɛ ya yẽ la nina me sẽn gã n pa gõ ya yĩng n data fo n wat n yã n yet yaa ra wẽng tɩ fo pa rat yã wã yaa yẽ me bal la nina me sẽn sɩng n tar gilem n dat n yeka n paam n fura kɔa d pʋgra wẽng ka be wa naam wa hakada la pag sã n basa mengã n pa manegdẽ ne neermã sẽn ta to neerem ka lebe be pag sã n pa mi tʋʋmd n taar sẽn maneg ne sɩda baa neermã sẽn ta to neerem ka lebe pag sã n pa mi gom sõms ne sɩda baa neermã sẽn ta to neerem ka lebe fo neermã n ta to fo sã n pa mi wẽnde yaa fo ne f sɩda na n zĩnda ne taabã noona neerem ka lebe kɔa. Rɩl sã n yaa so-kãngã pag tõe n dɩkame n bao ne sɩda nonglem leb n yaa woto tɩ raoã rao me rɩkda wã n bao ne pag nonglem rao me fo me yɩlg f sũurã ne f paga la fo yɩlg f goamã ne f paga. La f yɩlg f na kẽndra ne f paga, yɩlg f na kẽndra ne f paga. Baa nagmame me rao yẽ pa tog n loya zug ne nagam woo pag ye, la rao me tog n naga a pagã yĩnga. Wo Ibnu Abbas n yeele tɩ ad mam datame n nag tɩ m pag yãan la woo mam pagã sẽn dat n yã maam tɩ m nagta la to-to yãmb pa yã la pa yɩta maan tɩ gãng todg bal koa. Fo n wʋm tɩ ya pag la nagmã tɩ fo sɩd rɩk galaabiyɛngã n lobg bale wĩndga yẽ yʋngõ yẽ. Mam ye sʋʋda rao ning tõnd da bɩ a zakẽ wã t'a paga maand yel yaalsã woto wã, tõnd wa n kẽngã raag wã n lebg koa. La a biiga yembr t'a yeele tɩ baaba, tɩ mam yẽ fo rũndã la yet pa maam ye, tɩ mam yẽ fo sʋʋg shaabi la yet pa yẽnda ye, la yet baaba ye fo, la yet bala ye fo yãa lame t'a ninga la bi peelele la a fũgd pugl kẽeg la biiga yet n yɛ wa la yet la rũndã me yaoog n fũgd pugl peelle wa. Voilà, donc yaa sẽn dat n yet bõe neda n paam pugl kẽegã n fũgd woto, a wat n kãdame n wa moog n sobg t'a ye waag n fũgdg bale tɩ koamba fãa sã wa yã pugl kẽeg soab be b tẽeg tɩ yaa baab la wãnda. Wẽnd nina vɩɩmã rɩka lame tɩ ya woto, n paam ka la a bi-yɛngã n lobã yʋngã fo sã n yãare, wĩndgã fo sã n yãare, yaa zabda pagba tɩ b pa nagde fo me mi n maan bilf wɛ. Bãmb me ratame n yã fo me tɩ f yaa yolemde. Bal nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis n wa t'a yet ad Wẽnnaam yaa neere, la Wẽnnaam nonga yɛmba t'a me yɩ neere. Sãn na n yeel bɩ a yeel neere, sãn na n wid bɩ a wid neere, neermã sẽn wa n paoog to bɩ yolemdã ra manke fo teeda yaa yaolmã. La yẽ pa wilgme tɩ rao tog n dɩka a mengã n koos ne nagmã kɔa. Bade arabsã ges sʋʋdã rẽmbã rao sẽn yik fãa t'a sãasa zugã n sãasa tɛɛngã, b boonda lame imam ma'bun tɩ limam pɔka. A sẽn wat pʋʋsgã fãa t'a sãas zugã la a sãas tɛɛngã, boondame limam pɔka. Walma limam n sõod kaam daar fãa na n wa fãa yaa sõtɩ na wã yẽnegd ne kaam woto, b boonda lame limam pɔka. Bal nabiyama alayhi salatu wasalam sunna wa ma kana yurajjilu illa abba aw kama qalu. Nabiyama alayhi salatu wasalam ra pa yɩ n sãasda zugã rɩla wankat la wankat pa wankat fãa sẽn na n yɩ yɩnga. Fo rao ning tolg n yaa ninga menga neermã, fo rao meng n na n tolg n tʋ ra gɛtg yẽ mengã yĩnga. Rao gɛtg rag n yaa pagã rẽ bal fo me mi n salg n lik be wa, fo meng tolg n da fo meng spécial gɛtga nina tolg n suyid laoogẽ wã n gilgde sãn ta ka t'a nak n ges menga n koris tɛɛngã n koris zoobda yẽ pʋg tʋʋma. Ay rao pa yaa woto, a pa nabiyaam sũnna me. Nabiyaamã ra yɩ n sãasdame sallallahu alaihi wasallam zoobda tɛɛngã la bɩ bãng t'a pa rɩka tɩ ya wankat fãa ye. Wa hakada la a maada nagam nins fo me n na n bao ne pagã nonglem, goam nins fo sẽn na n bao ne pagã nonglem, na-kẽdr ning fo me n na n bao ne pagã nonglem, dĩinã gãnega rẽnda kɔa. La ãmb maa yik mosã na n kẽ sɩrda soaya la kẽ tɩɩmã soaya nonglem yĩnga yãunda la harama kɔa. Yẽ la nabiyaamã n gomd kao sallallahu alayhi wa sallam. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ sɩrd moẽmbã b tara a yembr tɩ boond almuhib muhiba. Muhiba wã yaa sẽn na n kɩt raoa rao nonga paga baa kisa, walma pag nonga sɩda baa kisa, ya tɩ saoondo. Naam, ya tɩ saoondo a yʋyã almuhib wal alfarq والsarf wã fãa ya tɩ sɩrd moẽmbã n tar b kɔa. Muhibã yẽ sẽn na n maane tɩ ra sẽn da kis pagã bɩ a nonga pa le rat neda tɩ sã n pa yẽ, walma pagã yẽ n da kis ra wã t'a lebg n nonga, yẽ la mohiba. Alfarak farka yaa na n kɩ tɩ b welg taaba. Ra wã ne pagã meng nonga taaba nonglem ning sẽn yaa simple nonglmã woo pag ne a sɩd sẽn nong taab to-to la yã wã yaoog n pa rat b ne nonglmã ye. Ne sabab rãmba imã tɩ yaa yẽ meng n dat pagã, walma ra wã yaa bɛ, walma ned n kõ ligdi tɩ yẽ soaba rat pagã n data welg b ne taaba, d boond neda tɩ farak. A yembr n wa n maana no gelle n gʋls yɛla n yet yaa soy sẽn pɩʋg taab zug la tat n lasg gella. Rẽ soaya sẽn welg taab to-to wã ra wã ne pagã me welgda taab woto fark la rẽnde. Sorfã yẽ yaa pagã sẽn na n fõgeneg ra wã tɩ b rat n yiisa rao n be n lebg n toglga ra wã to. Wã fãa yaa sɩd moẽmbã n maanda la pa b fãa la bãmb la yetɩ b ree tɩ sɩd moẽmbã zãnga. Sɩrd mo yẽ a sɩrda sã n sɩd yaa sɩrd bala, yaa bãmb tʋʋm la wã wa. Yã wã sã n yãk sɩrda pʋg menga, saame. Sã n yãk sɩrda pʋga, saame wa. Bad sɩrda menga a yẽgra yaa bãmba b tãaba. Almuhib alfarq alsarf, yaa bãmba la sɩrda tʋʋma. Bãmba sã n yãk sɩrda pʋga, ya wo ned sẽn na min ninga butike, a butikã pʋga a tara teed sẽn kõnte min tɩ bãmba sã n wa ka be butikã pʋgẽ n kaoosd n fãa, sã n paa teem zĩiga pa le tar butikã, pa le tar yõod kɔa. Yo arab tẽnsã butigsa wɛ, arab tẽnsã butigsa wʋsgã, sigaar sã n yãke, fo koosgã ka le tar yõode. Fo sã n yãk sigaare, neda tõnd dat n da ya tus pii teedo, sigaarã sãn ka be nan basam la a loo tɩ Wẽnnaam zarb vʋʋsgã fãa ne sigaar koosg mosã. Tõnd ra tara tõnd karsaama yẽ n dulus tõnd alqur'ana n tʋsa tɩ b rɩka a tʋʋm Saudi t'a tog n ta tɩ b rat ning butik wã sigaar t'a yetɩ a yẽ ra ya qur'an karen-saamba n dulsd nebã qur'an. Yẽ sã n wa na n koos butik tɩ sigaar be be, baa nebã ba kãabẽ, qur'ana na kãabẽ. A t'a patron me yeela baa tɩ fo pa na n zĩnd ne maam, dépense ning mam maan tɩ fo waka wa rɩl fo koosẽ la fo yaoog n lebg sigaarã me pa tõn yãke. Tɩ mora me yeel bala tɩ sã n ya woto bɩ a ning yẽ samde la a bas yẽ tɩ yẽ kuli baa ya yʋʋm piiga, yẽ na n tʋm n yaoog samda la ãmb sigaarã yẽ pa na n kaoose. A yã wã me sɩng sũuri a wa n gesame tɩ neda me yella tara pãnga la yɛla sã n ya woto butikãngã yẽ paam yõoda, yẽ pa paam yõoda, pa pake bɩ f yãk sigaarã tɩ d gese la Wẽnnaam sõnga lame. Yeelame yẽ sɩngame n maan yʋʋmde butikã kɩl yẽ n kʋda fãa zoeem lebg lamsga wo ned sã n wa yẽ rengd n yɛka lame n yɛɛla ra wẽnd yĩnga ad sigaarã Wẽnnaam gɩdga lame la mam pa tõe n gɩdg n yet fo ra yũ ye la sigaarã yĩnga maan sugl ra basa mam butikã n pa ra tɩ fo sã n da, Wẽnnaam na yao fo woto la yẽnd me rɩk sor mosã n na n lebg n bao kɩn yẽmba hay tɩ neb sãnda n dat sigaarã tar tʋʋm bii t'a rebd zĩiga to la a wa n na n da yẽ me teeda mosã tɩ Wẽnnaam sõnga tɩ sabab kãngã kell n kɩt tɩ neb nins n fasem b dĩinã la bãnga alhaala tɩ bãmb fãa gõdg n kẽngã hal tɩ a koosmã ye manege t'a patron meng yɛɛ nonglem t'a wa rat n waka t'a patron n dat leb sʋʋdã t'a patron me tõt n pa rat ye maneg sɛba t'a wa yaa ye. Idan l wãnkat ninga yell ning beeme tɩ yẽ sã n kong butik pʋga, fo butikã yaala n bal kɔa la ãdem-biiga fo yella sã n wa yagl ne sigaare bɩ bãng tɩ yaalmã la rẽde yẽ la yaalmã dɛ tɩ mam sã n pa ning sigaarɛ pa nan da tɩ fo ning sẽn na ra wã fo paam yell Wẽnnaam nengẽ n na yaafdo. Idan rel almuhib a sã n yi sɩrda pʋga, sɩrda pʋn-sokl n woogem yãmb n yã kẽngrã wʋsga fãa yam sɩda yam paga, yam sɩda yam paga. Alfarq tʋʋm-beeda rẽmba dat n welg nebã ne taaba n welg rawa walma a welg paga. Asarf dat sarfa yalmã wʋsgo bala sarfã baa ya ligdi neda tara ligdi tɩ b rat n wẽnega ligdã n tees zĩiga to la basa neda tara ziiri tɩ b rat n wẽnega ziirã n tees zĩiga to la basa bãng tɩ yaa neb n yet tɩ b yaa moẽm n zĩ maandẽ wã ned n na n nams n paam arzɛk tɩ fo zĩig tɩ fo n na modg t'a sa walma Wẽnnaam laoka la ziir ninga naam ninga t'a zĩig tɩ yẽnd na n modg t'a sa n yet tɩ ta laasra tɩ yẽ rata arzẽne fo pa mi tɩ ya toogo sãn pa fo tuuba dũnika laasra arzẽna pa kulus na n koolg bala woto de n fõd bal n kẽngẽ ya tʋʋma tʋʋm beed kãngã pa togd n paam ne laasra ye. Idan ya rẽnda mosã la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛl yaa tɩ tõnd bãnge tɩ rʋkya nam ning sẽn na lagm n taarã la seb pedsã b sẽn bobdã la pʋgsadbã tɩɩm sɩrk a yaa lagm n taare rɩla yaa lagm n taarã maana tõnd tog n zoe n zãaga a fãa gilli. Wẽnna zãagd ne a fãa gilli, Wẽnna yaafd zũnoob rãmba, Wẽnna reeg tũudmã. Ned sã n wa fo nengẽ t'a ne sɩd pa wʋmd taaba, a ne pagã pa wʋmd taaba, fo sagendbame, fo sagendbame. Ned fãa sika menga, ned fãa maan sugri, ned fãa maan woto la woto yã wã la sabab tɩ yãmb nonglmã kɛlla zĩige ya zʋgdɔ la ãmb maa rɩk tɩɩm sore fo na halkɛ bãmb me. Sẽn kẽes tɩɩmã pʋgẽ me na n halka be wa aslan b rag n sao ned tɩɩm t'a nong fo esa nonglem la ya gã-yẽng we ya gã-yẽnga wo neda a menga pa nong fo ye tɩ fo kẽng tɩ b tog n saoa tɩɩm t'a rat fo ninga ned n dat fo la n be ne fo wala ya gã-yẽng la n be ne fo wã bala ya nedb sẽn yika yama t'a tog n pʋgda sẽn pa ratɛ ya gã-yẽng la n be ne fo wa wa fo na maana wãn n wʋm zĩid n taara meng noom noomã la fo n yãka la yaa yamã yĩnga la fo n nongã tɩ fo tʋ maana gã-yẽng n wa zĩne tɩ fo paga ya yel wẽnd wa soetãamba me ada soetãan ya yelle ãdem-biig sã n saka soetãana soetãan ya mosɩɩbdɛ a sɩd tõe me n wʋg ãdem-biigã yamã n sãama woto t'a soetãan n la n lebg raoã menga b tõe n saoa pagã tɩɩmdɛ la yaa raoã meng la b sao tɩɩmã n maan t'a soetãan rɩk raoã sʋʋra n kẽnd ne tɩ pagã sã n yẽ raoã pa le ya raoã yaa soetãan la n geta tɩ pagã sẽn dat neerem ninga a soetãan lebgda rẽ n kẽ raoã kɔa a tɩ pagã gɛta soetãan n tẽ tɩ yẽ sɩda nonga pʋgda bal zorg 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 n na yaafdɔ n na baasd neere n na reegd tõodmã n na zãagd ne tʋʋm-beedã n na zãagd ne halakra fãa n na zãagd ne lagm n taara n na tabend wẽn-yembgã zugu wẽn na reegd fãa yõa wẽn-yembgã zugu la wẽn na baasd fãa gilla neere nin-kẽem bãmb be d pʋgẽ wẽn na kõb laafɩ la a wogl b yõa zoe nambã n be pʋgẽ wẽn na gʋʋl bãmb me ne barka paasb laafɩ la a wogld fãa gilla yõa wẽn na paasd fãa gilla segl sõngo lislaam sẽn deng taoorɛ wẽn na pids yaa fa b zugu tõnd me sẽn na n ket dũni wẽn na kellda dĩinã zug n baasd ne a dĩinã d zamaana wẽn na sik laafɩ pʋgẽ wẽn na sik basam yamã pʋgẽ wẽn na zãagd ne zabã wẽn na zãagd ne yel-wẽnã wẽn na zãagd ne halakra. Wa sallallahu wasallam wa barika ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.